Happy Fiesta! Abante Langiden! May sa anak kulay kinapwan energy ti inbida dagiti learners manipod iti nagduduma a pagadalan ti elementarya ken sekundarya iti Langiden kas paset ti ground demonstration a paset ti panagpesta ti ili. Small but full of cuteness performance ti inpabuya dagiti learners anang ipakita ti siglat da iti panagkumpas kadagiti not so modern but classic ken traditional a musika. Usar dagiti traditional akawes ken props inbagi dagiti ubing ti tema da iti panagrambak ita atawen. Full support met dagiti manursuro naganak ken dagiti umili at talagamet anarayaw nasdaaw ken nag-enjoy iti nabuyada. I am very happy and proud. Kaputa babaen iti daytoy panang celebrar iti town fiesta iti tangatauan na ipakita iti napintas ka nabakna nga kultura ti Langiden dagiti ubing babaen iti panagsalada iti folk dance. To all the parents, congratulations and thank you so much for all your support financially, emotionally and morally to our students. Ti panagtitipon dagiti learners ken manursuro itangal daw ket mangipakita ti panakikaysada iti ili. Banag abinigbig ni Mayor Cecil Palekpek ti kinapateg ti edukasyon ken ti dakkel a papel dagiti manursuro ken dagiti naganak. Itultuloy yung ubing dagiti nasayaan nga galat tapno iti kasta. Makaturpos kayo ken mabunod yu dagiti arapaapyo. Kastamen dagiti naganak. Anusan nyo, matarabayan, dagiti anak yo, tapno, iti masakbayan, maadaan damit, iti nangat-ngato, maadal. Adon, dagiti, libre, kapagadalan, so nga ikarigatan nyo, kapagadalan, dagiti anak yo. Siya, kas may isa nga ina, iti ili nga Langiden, nakasuporta lang ta, kada kayo, ken dagiti pagadalan nyo. Through the support of our loving coaching and JB, and of course, the lovely couple, Mayor Billy and Mayor Cecil. These are not structure. This is not just structure of cement and steel. They are pathways of opportunity, bringing education, livelihood, and progress closer to every family. Ti adal, ti kapapatgan, amay patawit tayo, dagiti anak tayo. And honos, dagiti anak tayo, iti agbalin tumet, asumuruno a leaders. Ti masakbayan. Kabayatan ti selebrasyon, temporaryo ang nalukatan ti Langiden Pidigan Bridge iti publiko. Ken napalubusan ti panagdalyasat dagiti light vehicles. Dito'y pay anairugi ti parada ang nagturong iti poblasyon iti ili apaset ti panagrambak. Tirangtay ti mamagkamang ti Suyo Pidigan ken iti ili ti Langiden amay sa kadagiti inisyatibo dakong JB ken Ching Bernos. Amang nga as-asideg apagnaan nga agturong iti ili ti Bangged manipod kabisera ti Langiden. Ti selebrasyon ket saan laeng arambak ti panagpiesta ti lugar. Ngem ket di palagip kadagiti umili ti ininot amariknada iti balikas a progreso. Ma'am, nang nangaroon ti kalasada, aglalo di tarang tayo launay, tatta, naka-open, dardaras ti mapanjibanggit, unang panjibigan. Adoonay lang ang tipagsyata na nang rona dagiti agbasa. Hindi, agbasa kami pagna, tatta na unti magmagnang puro motor. So nga na siya tatatubingan ta, handa nga magmagna nga panagbasa dito Suyo no Pidigan no Langiden. Pili nakintal na ti Langiden, buong nga Langiden. Nanipod di naka nga nagmayor ni Mayor Billy kini Mayor Cecil. Awanan ti Romuso nga gulo ng rugi di Mayor da. Natal na ti Langiden. Inyawes met ti Mayor ti Mabuya Inton Rabii
Apaset ti maudi apa nagpiesta iti ili. Jessica Boreta, Balitang Solid North.